Ég hef oft velt því fyrir mér hvernig það hefur verið fyrir fólki sem nam hérna land fyrst. Að koma til Íslands og upplifa náttúruna eins dramatísk og hún og svo ég tala nú ekki veðráttuna. Að koma upp búi hérna og koma sér fyrir á þann hátt að þau getur lifað af. Það hefur örugglega verið stórbrotið að koma til Íslands og sjá alla fossana og fjöllin og hverasvæðin en ég get ekki ímyndað mér að það hafi verið auðvelt. Ég hef aldrei þurft að koma upp búi sjálfur eða rækta ofan í mig mat til þess að geta lifað af eða séð fyrir fjölskyldun minni, ekki á þann hátt. En ég hef gengið í gegnum öðruvísi erfiðleika í lífinu. Ég held að það sé algengt fyrir flesta, allir glími við, sem kannski á einn eða annan hátt svipa til þess sem að Ingólfur Arnarsson og Hrafnar Flóki og þeirra fólk gengu í gegnum fyrir 1000 árum síðan. Ég heiti Brynjólfur Víðir Ólafsson og ég meðlum í Kirkju Jesú Krists hinna síðari daga heilugu. Ég ólst upp á Íslandi, í Hafnarfirðinum og var vanur að leika mér í hrauninu þegar ég var lítill. Fór út á fjöru og á Herjólfsgötunni og í menntaskóla þá var ég líka í menntaskóla þá tók ég líka áfanga í fjallgöngu, fékk að ganga á fjöll og ég hef aldrei hugsað neitt rosalega mikið hversu frábær náttúran var á Íslandi og hversu blessaður ég var að fá að vera hennar aðnjótandi en síðan þá hef ég búið á mörgum mismunandi stöðum, ferðast vítt og breitt og það var svo síðasta sumar sem að við fórum til Íslands og fengum tækifæri til að ferðast aðeins og njóta náttúrunnar á nýjan leik og þá áttaði ég mig á því hvað ég í raun hafði verið heppinn þegar ég óx úr grassi að fá að hafa náttúruna, íslensku náttúruna bara sem minn leikvöll eiginlega. Og ég held að sé svipað með fagnaðarerindið með trú mína á Guð og Jesú Krist. Það er eitthvað sem ég óx líka og grasi með og hafði sem hluti af minni barnæsku og vanur að fara í kirkju og læra um Jesú og segja bænir með fjölskyldunum minni, lesa í ritningunum. Það var kannski ekkert eitthvað sem ég hugsaði neitt rosalega mikið en svo á sama skapi þegar ég var eldri og gekk í gegnum svona lífsins ólgusjó og eignast fjölskyldu og ferðast á milli staða og svo byrja að sækja að manni allskyns hugsanir og erfiðleikar og er maður nógu mikið fyrir fjölskylduna, er maður að gera nógu mikið fyrir krakkana til þess að ala þau almennilega upp og vera til staðar fyrir þau og sýna þeim ást og umhyggju og fyrir restina af fjölskyldunni. Og það hefur svolítið gefið mér svipað með íslensku náttúruna, nýja sýn á trú mína á Jesú Krist. Það hefur verið svona eitthvað sem að ég fengi að endur uppgöta svolítið í ljósi þess sem að ég hef gengið í gegnum á mínum fullorðinsárum. Ég hef alltaf getað leitað til Kris og treyst á trú mína á hann og leitað í ritningunum og fengið svör við þeim áskorunum sem ég hef gengið í gegnum. Ég hef fengið leiðbeiningar til þess að hjálpa mér að sigrast á þeim áskorunum og vaxa í gegnum það ferli. Ef þú ert að leita að einhverju og veist kannski ekkert alveg hvað það er, einhverjum aðri tilgangi í lífinu eða ef þið finnst það vanti eitthvað, þá væri mín ráðlegging að
að læra að biðja, tala við Guð og læra að þekkja þær tilfinningar sem hann notar til þess að tala til þín. Sama hvernig við leitum til hans, ef við erum einlæg í hjarta og þörfnumst leiðbeininga, þá getum við talað til hans og hann hlustar á okkur og hann svarar okkur, hann leiðbeinir okkur, tilbúinn að gera það til þess að hjálpa okkur að átta okkur á hvað þetta líf snýst allt saman Oft það ekki á þann hátt sem ég reikna með eða endilega þegar ég reikna með að fá svör eða fá hjálp, en það ótrúlegt hvernig í gegnum lífið að þegar ég lít aftur á erfiðustu tímana mína þá sé ég að það stærri tilgangur og það áætlun og það meira en ég kannski gat séð á þeim tímapunkti. Ég veit að Guð með okkur og hann elskar okkur og hann vill að við getum snúið aftur til hans og hann tilbúinn að hjálpa okkur að gera það.